¿El inquilino puede hacer agujeros en las paredes? Sí, el inquilino puede hacer agujeros en las paredes, pero al finalizar el contrato, debe repararlos para devolver la vivienda en el mismo estado en que la recibió. Si no los arregla, el casero puede descontar el coste de la reparación de la fianza. Solo quedan excluidos los desperfectos derivados del uso normal y el paso del tiempo, pero los agujeros en la pared no se consideran inevitables.